Syalom, horas ma di hita saluhutna angka damang dainang, haha anggingku na huparibot di bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat ma di hita saluhutna angka amang inang. Tabe, parhorasan ma hupasahat hami tu hita, terkhusus tu ruas ni HKBP manang na di dia pe maringanan angka amang inang. Salam sehat ma di hita saluhutna. Las rohanta di partingkian on, boi hita muse pajumpang di na laho mangguruhon mangarataratai endenta. Tu ari Minggu di tanggal 10 Maret 2024. Masuk ma hita angka amang inang tu Minggu Letare. Minggu Letare na marlapatan marlas ni roha ma hamu. Dienet sian Jesaya 66 ayat 10a. Dohot topik lam ganda ma Jesus, lam moru ma anggo ahu. Yesus harus makin besar, tetapi aku harus makin kecil. Ima topik ni minggunta angka amang inang. Lupa hamu, jangan lupa subscribe ate. Subscribe, like, comment, share. Angka amang inang, aktifkan hamu lonceng notifikasi. Rap ma hita mangguruhon na parjolo sian nomor 565, ayat 1 sahat tu 2, ditamba ayat 4, rap dohot hami, R. Boru Simamora. Las rohangku mamuji Debata parholong i, saparhunga na maherbang di na bisar ari i. Arsak dosa haporsuhon magodang asi ni, las ni roha na manongtong lehon di ahu Tuhanki. Sude jadi-jadian, laut tano langit i, angka bintang dohot bulan, nang mata ni ari i. Hamaladang nang harangan, rura dohot dolok i, saluhutna mangendehon sangkap di Tuhanta i. Na paduahon amang inang, 356, holan ayat 5. 356, holan ayat 5 angka amang inang, asa manat, tabereng notna i ate angka amang inang. Unang sala-sala hita. Hasintongan asi roha do dalanna sasude, di sude na burju roha. Mangoloi patikna i, Tuhan ma goarni, sesa ma sude dosaku. Ai mansai godang do i, lobi asa ilang aku. Na mangihut amang inang, 374, ayat 1 dohot 2. 374. Jesus manjogo pardosa sai ro tu Jesus minabasa i. Bege panjona so tung tukang 715, holan ayat 1, manang taparrohahon on ate amang inang. 715, holan ayat 1. Ayat 1 dohot 2. Na mangihut amang inang, tabuka 750, ayat 1 dohot 2. nomor 193, 1 dohot 2. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta angka amang inang. Songon i ma jolo, molo tung pe hurang lobi ate amang inang, kebetulan endenta na parpudi on songon na luar biasa timbona. Marsangap ma Tuhanta. Sehat-sehat ma hita saluhutna angka amang inang di na laho mandalani ari-ari ni ngolunta. Asa tongtong hita boi mamuji pasangap goar ni Tuhanta marhite pamujianta siganup ari angka amang inang. Horas ma di hita, selamat berlatih. Semoga bermanfaat amang inang parpudionta on. Gabe patambahon parbinotoanta di na laho mangguruhon, mangendehon ari Minggu di bagas joro ni Tuhanta baen sangap di goarna. Salam sehat ma di hita, salam horas, mauliate di na lam ma-subscribe, ma-like, ma-komen, ma-share. Tuhanta na mangaramoti hita. Shalom.